Tipra Mothani je spokesperson Anthony Debbarma, chwngbo khnakha abo mobile Facebook o nije chini chairman, ADC ni chairman bini khuktwibo khnakha news channel o je abo bike accident bo ya kebo, abo kebo kuno karon ba buini kubuni dopha rok buo hwnwi chwngbo Facebook rogo ba WhatsApp, nini YouTube o chwng naikha. Actually obo kuno kisui kebo kuno akromon khaimani ya. Obo modomoto obosthai nisi rado ba hor kuthungma jorago bo hoito ba electric ni sonjog oro kaham khe manliya na. Bo modomoto obosthai chuwak nwngwi bo nije kwlaimani. Obono ekta rajnitik rong khainani bagwi agami Bidhan Sabha ebong village committee nirbachon o ekta emotion khlaiwi chini Tiprasa rokno kaisa sorojontro khaiwi abar election ni boitorni par khainani boga bo ekta sorojontro. Obo poriskar, obo hospital o, je hospital o thangwi bo doctor naijak, admission khlaijak, chwng khobor nakha, oroni doctor babu rok bai alochona khaikha, bo modomoto obosthai, nesa obostha. Obo proman, ekjon borokni upor jokhon akromon khainai, kintu dead khlai pura etentu ba dead khlai kwlangmani pore hospital o twlangwi jokhon sense phainai ba kok samanai, bo sobo akromon khlai samano. Kintu chini Anthony babu bo kintu sobo khlai abo bo samya. Tar mane bo pura senseless ebong bo nesa modomoto obosthai ebong prochur obo wngjak. Oboni bai bo nije siya kwlaimani bini bike gana tongo, bike kani hwnwi bike ganani se bo kwchal khai nungwi oro bike kani kamani se longa bakhlai rwmani se bo nije nije drain o. Obo kebo akromon khlaiya. Jodio kebo akromon khaikha hinkhe bo aro injure wngkhamu, aro akromon wngkhamu. Obono bo ang onurodh khainai, sadharon ekta simple jeta bishoy, sob jagao rajniti khaikha hinkhe obo chaya, jate shanti, Tripura rajyo ekta shanti sompriti desh, o shanti sompriti no binosto khainani ta naithung, borok obono songsodon wngnani wngthung, obo kokhono kebo akromon khaimani, bo nije nije bo accident wngmani, nije nije bo chuwak lwngwi pheywi kwlaimani kisu khukchi rok nangkha, obo kuno keboni akromon kwrwi, keboni kuno spot kwrwi. Jodi obo hai hwnkhe police todonto khaito, police ni upor case khaidi, police no todonto khainani bai obo khlaidi, borok case bo khaiya, ebong kaisa injure borok ba kebo akromon khaimani hwnkhe horo thangwi loge loge thangkhe loge loge obo hospital ni borok bwchai phaimya, ebong doctor babu rok bo dijeno suti riya. Obo sompurno obastob, obo sompurno chokranto, obo sompurno ekta borokni allegation no, borokni je corruption ba borokni je osamajik ba samung sitrano mane samal rinani bagwi borok ekta opoprochar khlaimani, obo sompurno misa kok, dalal.